Jouki-jou. No jouki-jou. Noh, esiistmel üldse enam istuda ei sobi või? Kuule hea, tein uue doonori siia. Aga noh, tagaistmel sõitmisest juba kõrini, et läheks vaataks, kuidas sees asjad edenevad. No lähen vaatame. Vapse kenad pillid siin. No kuidas tundub? Sama kollan ikka või? Väljast eriti midagi ei paista, aga tegelikult on Mõnge, Kaspar ja teised raketibaasi tegelased normilt vaeva näinud vahepeal. Mootor on vahel, käigukast on küljes, raketibaasi tehtud shifter, kardaan on lõigatud kahest kokku, väljalaske kollektoritega. Aga mis aju sa siia üldse paned? No ega ma originaalaju ei pane, siia läheb ikka proge aju. Plaan on ära kasutada see sama Emu Black, mis mul juba olemas on. Noh, kui päris aus olla, siis tal tegelikult süüta väljundeid on natukene vähe selle ajul, aga no saab hakkama. Kuule, mul on siseinfo, et sul siin plaanid normaalselt muutuvad, et mis siis seekord juhtus? No ütleme niimoodi, et alguses sai reklaamitud, et siin on üks uus vahel, üks V8 mootor, aga tegelikult enam ei ole. No mis on parem kui V8? V8 turbo? Ei. V12? Ei. No mis see on siis? 2 V8! Mis paned ühe ette ja teise taha? Ei, seda mitte, mootor on ikka oma koha peal, aga nüüd on mootoriks mitte üks uus vaid 3 uus Oota, aga millest see siis parem on? Alguses mõtlesin tõesti, et üks uus ja 3 uus see on umbes nagu F1 ja F3. F1 on loomulikult kõvem. Aga tuleb välja, et 3 uus on mulle isegi natuke sobilikum antud juhul. Tule ma näitan lähemalt. Üks uus puhul oleks tulnud jagaja ära kaotada ja selle asemele panna eraldi süütepoolid, sisselaske kollektorit ja gaasiklappi kas täielikult modifitseerida või üldse uued panna, selleks, et saada rohkem võimsust. 3 uus on juba tehasest natukene võimsam, annab meile natuke rohkem töömahtu, seda on 4,3 liitrit. Milleks seda veel vaja on? No et siks teil ära teha loomulikult. Tal sisselaske nukad pööravad ja sisselaske kollektoris on klapid, mis annavad meile lühikesed ja pikad runnerid. Oota, aga mis need annavad sulle? Lühikesed pikad runnerid või? Tarkusetera. Kuidas toimivad lühikesed ja pikad runnerid? Las ma näitan sulle. Siin on meie sisselaske kollektor. Kui gaasiklapp on lahti, tuleb õhksid sisse täie hooga. Sisselaske kollektoriga puhul on väga vajalikud runnerid, sest need kiirendavad õhu liikumist silindri poole ja seetõttu mahub silindrisse rohkem õhku. See tähendab rohkem powerit. Kui sisselaske klapp kinni läheb, põrkab õhksid tagasi. Boing, boing, boing. Kui klapp täpselt õigel hetkel avaneb, saame veel suurema silindri täitumuse. Lühikese runneri puhul võtab see põrkamine vähem aega, ehk see efekt on suurim kõrgematel pööratel. Pika runneri puhul võtab see rohkem aega ja efekt on suurem madalatel pööratel. Kui palju see siis juurde annab, sa küsida? Ega ta väga palju ei anna, aga mõned protsendid ikka. Ja sellest on piisavalt, et tasub teha selline klapisüsteem, et kõrgetel pööratel on klapp lahti ja on lühikesed runnerid ja madalatel pööratel on klapp kinni niimoodi, et on kasutusel pikad runnerid. Tervitan siis vanaema ja subscribe'ige.